Ngasisu mahusagum nungaiba phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu thabirakpana Bidyasagar oinam. Wari mamingna Fattabi Tanloi-Lanleima. Thaina leibak amada ningthaugi asanba senapati mingna Pibarel haina kauba ama lei. Pibarel ningthau ama natrabasu yamna matik mathauna lei aduga selsu yamna pairami. Pibarel gi nupi adu masak matau aduki matik ningthizai. Pibarel na mahaki nupibu yamna nungsizarami aduga yamna lunasu taubirami. Nupi aduna haiba khuding Pibarel na maning thunghali kalengi matamni. Pibarel gi nupi Lanleima makoina lariba mafam adudagi khar laptakna haikha yamna panba mafam ama lei. Mafam dudagi haikha heklaga yamna saninglami. Masidagi Lanleima Pibarel da Tabiribra ibungo haikha hekpa mukta chalusi. Kari haikha hekpa haiba chatkumsi. Haujiksi aikhoi yeknabu oiriba chingmi kanglup aduna aikhoi akoiba mafamsing asida koina chali haibagi paule aduna aikhoi khudong thiba nangbasu yai. Ho karisu tawroye aikhoi khakta chakadabusu nate atai aikhoi mafam asidagi nupi kharasu haikha hekpa chatkani hayi khara saurapna hairami. Pibarel mahaki nupina hanjin hanjin haimanbadagi konadi yaningda chalasi haini yanari. Mathangi ayuki matamni Pibarel na hai taribra khara yangna loisilone nahakpo miyam chatlingai puna chatmina hausi maduna aikhoi gi su afabu oigani. Hoi loire chalasi aduga yengo horen haikha hekpa matamda nangna thaugadoriba sagol adugi manak nakna adumuk layu. Karigumba aina yeknabasing lakli haibagi khudam piraklabadi nahak tunamuk sagol ado thauduna aikhoigi lepham sitamna thaugadabani ko. Hoi aihak ibungo na haribado soidana ingani. Pare lao chalasi mayam mataisu chatpa haunakrabani. Asumna haikha paliba mafam adu tamna lakli. Haikha yamna paliba mafam adu yaurabada Pibarel na Lanleimada yengo ai mafam asidagi khara chalaga yeknabasing lakpra haibado yengduna leige nahak atay mayam singsiga punna haikha heklam. Lanleima hoi haiduna atay nupi singa haikha pun hekminarami. Haikha khara hek paurakpaga Pibarel na mayamda kanna launa hairaklami. Yeknabasing mi kanglupki lami khara aikhoi tamna lakli nakoi pumnamak aikhoi gi leifam tamna thuna maksatkhro. Masidagi haikha heklamba nupi atay aduga Lanleimasu masa masagi sagol adu yam thuna makhoigi leifam tamna thoraklami. Asum thorakpana Lanleimagi sagol adu yam kana thorakpana uri manada panduna Lanleima amadi mahaki sagol adu punna tuminarami. Masidagi sagol adu makhongna matekli. Pakatlaba Lanleima mapuroiba Pibarel gi maikai tamna yenglakli. Pibarel mahaki nupigi sagol adu makhong tekli haiba khangladuna Lanleima tamna magi sagol adu yangna thaurakli. Aduga Lanleima bu magi sagol mathak thapkatuna makhoi ani punna thauраklami. Yeknabasing adusu Pibarel hoibu tanaba leplamde. Asumna lakpana Pibarel sagol adu Lanleima makhoi anina tongdun thaurakpadadi sagol adugi chenbagi sangdu taptharaklami. Yeknabasing aduna khudum chansilakadauri. Pibarel amadi Lanleima yamna pakhatlami. Masidagi Pibarel na Lanleimada Lanleima yengo haujikti aikhoi ani tongduna thauраklabanina sagol ase yamna kana senba ngamdre aduna nahak afam asi lehewro. Nahakti nasakna tog phajabani yeknabasing asina kaishu hatloi aduga karigumba ibanimuk pulap makoina pharapadi nangsu aisu puna sigani. Aduna nahak lehewro ai sagol asi thaudun sakragi aduga nahakpu amuk laukthokpa laklaki. Asumna yamna thawai nungaitana hairaklami. Karino nahakna hairibadubo aihakpu
tamthiraba yeknabasing asigi makuta thamlamlaga nahakna ibu hudoklamlaga chatkige hairibadubu aihak madu yaba sukngam ngamloye. Panganu Leima, aina hairibase nangi amadi aigi akhoi animaki thawai hingnabani. Ngamloye ai mafam asida leiba aibusu adamak puduna chatpiyu natraga akhoi animak mafam asida thawai thaminarase. Asi haiduna kaplami adubu Pibarel mahaki nupi Laleimagi wadu karisu tadana Lalaimabu mafam aduda sagol mathakdagi thangthaduna thanamlaga yam tunamak makhoigi leifam tamna sagol thawduna chakre. Yeknabasing aduna Lalaimabu pharami. Lalaimagi ningthijaba adu ubada jingmi kanglupki lanmisingi lusingba aduna Lalaimabu khoidazarami. Yeknabasing mi kanglup adu Pibarel hoiga lon su tinaramde adubu Lalaimadi jingmi kanglup adugi lon khanglami. Jingmi kanglupki lami lusingba ramtharna Lalaimada onthokna ningthijakreda nahakti ramthar aigine haibada madik japsai aduna nahak pung asidagi aigi loinabi oina lausilagani. Lalaimadi kaptuna damak leirami asumna jingmi sing aduna Lalaimabu puduna makhoigi leifamda mukhankre. Mathangi ayukni Pibarel mahaki nupiga lapnaba asida asuki matik mathwai nungaijaramde. Mahakna nungsuk nungzana duna leiringai Lalaimagi hek pokminaba mokpadu laklami aduga Pibarel da hairai. Ibai nase laksari aihaksu isibu phakiba sida asuki matik wakhalsi nungaiti aduna ibai aikhoi khara satuna isege khongol lirusi. Isen aihaksu nangonda wafam asi hokdokluge haiduna khalamlibani. Phare adudi hayengmak aikhoi khara satuna thirusi. Mathangi numitni Pibarel amadi Lalaimagi mokpa aduga makhoi nupa manga khakka Lalaimagi khongol liduna jingmi kang aduna leiriba mafam adu tamna lakli. Khara chatlabagi matung numit taramdai duaida makhoina asawa turel ama thengnare. Turel asigi wangmodani jingmi kanglup aduna leiriba asi. Pibarelna aigi nuksiraba isen aduga marup mayam aihak turel asi iroiduna lanthoklaga aihak Lalaimabu thengnabra haidu yenglukigi aduga isen karigumba aina numit ninigi manungda halaktaba thoklabadi aihak siri haibase khangu aduga nahakna makha taba thabak adudi nangi thamoida pharokpado madu tawro. Masidagi Pibarel turel aduda iroiduna satkirami. Pibarel turen adugi wangma yorabada mahakna torbano dwaida kom ama leibadu ure. Yam thuna kom adu hodoktuna akhud macha ama kaktamak phatuna kom adugi manungda sangsinduna kana kana lakpage haibadu yengduna leirami. Nupi kaya ama turen adudagi ising sokpa laklami adubu Lalaimadi yawraklamde. Ngayak leiraga nupi ama yamna phajaraba fijon setuna turen aduda ising sokpa kumlaklami. Matam asida Pibarelna turengi ising imaida yenglu matamdadi nupi adu mahaki Lalaima oiduna leirami. Masidagi Pibarel yamna thunamak komadudagi thoraktuna Lalaimada hairaki. Lalaima lao salasi aihak nangi khongol liraklibani. Turen asigi wangmada nahaki nokpa nupa aduga aikhoigi lami manga amasu ngaiduna lehauri. Yeknabasingna udringaida turen ase iroiduna sakrasi. Aihakti nahaka amuk hana unaba phanglaroidra khanjabada wazarurabani. Nahakpu uba phangjabase aihak asuki matik nungaire. Adubu jingmi kanglup asina aingonda tanglaba posak kaya pibi. Posaksing ado ai amukta larukige aduga makoina tumnakraba matung ai tumina sagol ama thawduna laklage chelake. Ngaurabra nahakpu karino nangna nganglibadubo lao hojikmak aiga satminakrasi. Adubu Lalaimadi atang posaksing adu larukige haiduna adumuk leirami. Masidagi Pibarelasu phare laruro mahakti hana iroiduna turelasi lanthoklamlage. Mahakna sagol adu thawduna laklo hairamlaga iroiduna turen adu lankri. Asumdana masenupa aduna
ꯃꯕꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯕꯥꯏꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ "ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ, ꯏꯕꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ." ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5 ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ "ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯂꯩꯃꯕꯨ ꯎꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ." ꯃꯈꯣꯏ 5ꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯂꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ." "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯔꯝꯊꯔꯁꯨ ꯂꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ? ꯏꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ?" ꯂꯂꯩꯃꯅ "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯤꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 8 ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯇꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯔꯝꯊꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯔꯝꯊꯔꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯝꯊꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯔꯈꯤ." ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯔꯝꯊꯔꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯝꯊꯔꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯍꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯝꯊꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯕꯨꯗꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯝꯊꯔ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯧꯔꯨꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯂꯩꯃꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯔꯝꯊꯔꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ?" ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯂꯩꯃꯗ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯃꯅ "ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯏꯠꯂꯕ ꯇꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯗꯥꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯔꯝꯊꯔ ꯂꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯅ "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ." ꯂꯂꯩꯃꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯝꯊꯔꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ?" ꯂꯂꯩꯃꯅ "ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯧꯕꯗꯨꯅ ꯍꯩꯊꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯔꯝꯊꯔꯅ "ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ
Ising asauba adubu pibarelgi makokdagina makhong fawba haitharami. Chingmi kanglup aduda ahal oiraba hanubi ama yaurami. Mahakti matomta mahaki hui amaga loinana khangpok amada tongana satuna leibani. Hanubi adudi minungsilei. Pibarelda otliba mayam adu mahaknadi yaninglamde. Adubu mahaknadi karibu haiba ngamlugani. Mamit usinduna khanglami Pibarel masaki unsa pumba makuhurami. Naraba Pibarel yamna wana chaina khangduna lauraga leimaida tharo tharo onduna leirami. Pibarel na oh aiba sumna otlanu aibu halo sumna otuna thambaki mahut aibu halo. Laleimana nupa hasibu haujikti numita katpiro hairare aduna katpikro mahakbu. Laleimana hairapagi matung ina khuna aduda leiriba mibum khudingda pau lauthoklami. Madudi hayenggi numita Pibarelbu numit kaubai sorda katlagani. Aduga makhoi pumnamak mafam asi thadoktuna atopa mafam amada amuk hongduna chatlagani. Aduna masagi potchai firolna chingma pumba yumduna sem sanaro haiduna. Madangi ayukni hanubiduna wakhal ama laklami. Aduga mahakna mahaki hui adu machinda thaurina khongba ngamdanaba haiduna kisilami. Aduga mi kanamatana haugatnadringai uzaw amagi marumda mahaki hui adubu punsinduna kanamata udanaba haiduna thamlami. Aduga hui adugi manakta uhay akangba khara tangakta yawba khaw amasu lotuna thamlami. Ngayak leibaga chingmising adu punna thoraktuna Pibarelbu numit kaubai sorda katnaba sem sarami. Makhoina Pibarelbu ubak amada punsinduna masapumba amuba hamuk ngata taisilami. Aduga Pibarelbu leimaida ubak aduga loinana yungkhatuna numita katlaga nungsada phawduna thamlami. Aduga makhoi pumnamak mafam adu thadoktuna chatnaba haurakle. Tanja asida hanubiduna mahaki hui adu mangkiba saduna koikau kौदुना थिजिन्नरमी. ओ कदा यौना सख्रबनोने आइगी हुई असिबो मयाम पुम्नमक चटपा हौबिरमो अयहाक आइगी हुई अदु थिदुना मयांगी तुंगदा तपनादम इनजरक्लगी. असुमना हाइदुना मयाम अदु थापलपना चटख्रब मतुंग हनुबीदुना याम थुनमक Pibarelbu पुंसिलिबसिंग अदु थादोकपिरमी. Pibarel असिबगा पांखक ओइख्रे लेमाइदा bom laung haitharakley. Hanubiduna yamna wana Pibarelbu ngakduna ningthini hiphalami. Aduga ising khara pithakpiduna gyalakhali. Chana thaknaba kharasu pizabirami. Masidagi Pibarel masado hanagum khara tekhalakle. Adubu Hanubiduga marol khangnadabanina ingitagduna makhoi ani pau phongnarami. Ima nahak makhoigi matung induna adumuk chalo. Aduga nahakna chakhiba lambiduda kariguma khara thadaramduna chalo. Maramdi aihakna nakhoina chatliba lambidu khangnaba. Aduga aihakna aigi kangbusimu puduna amuk laklagi. Hanubiduna aihakna uhaya kangba aduga tan machet maset setuna thadaramlagi. Aduga miyam leiba mafam adudadi makhoiga punna aidi leiroi tungana aigi khangpok saduna leiramgi. Nahakna miyam maraktagi tungana leiba yum ado aigi ni haibase masi khanglo. Asumna ingit tawduna Hanubiduga Pibarelga pau phongnarami. Adudagi Hanubidusu mahaki hui adu puduna makoigi chingmi kanglup adugi matung inkre. Aduga Pibarelna mahaki hanagi leipam aduda halakle. Pibarelgi phibam adu ubada makoigi miyam pumnamak ngaknarami. Pibarelna thokibu wari pumba lirabada miyam pumnamak saubagi ngamkhai lekhidri. Pibarelgi matung induna chingmi kanglup aduda laman khumma chatpadu maduda yanare. Aduga lalaimagi apopri mamadunasu masagi tawrakliba lamchat aduda sauraduna singjang ama thongna pengduna lalaimabu kaktuna hatkani haina puraklami. Asumna makhoi mayam punna haunaduna yeknaba chingmi kanglup adugi manakta laman khumba lakle. Pibarelna nu chingduna Hanubiduna tan machet maset setuna thadaramliba adudagi lambi yengduna laklami. Ahingi matam oirakle. Pibarel amadi mahaki kanglupna chingmi singna leiramliba mafam adu yauri. Pibarelna
mayam pumnamak aihak hana chattuna hanubidugi yumda changduna wari sajarukhi mayamnadi Pibarel na hairibadu yaningdabani adubu Pibarel na hanubidudi mahaki nupigumna minungsi leitaba natte haiduna kana haimanbadagi yaraduna Pibarel hanubidugi tungana saduna leiriba khangpuk aduda lona changlai hanubi adu Pibarel na changlakpa matam asida tumduna leiramle Pibarel na tapna haudoktuna hanubidubu mamit singhalami Pibarel na hanubiduda ingit tawduna Ima nahaki imung manung sagagi mi makaida imana mangamamang haibiyo mangasida yiknabasingna landaraklami aduga numit kauba isorduna makoina mongsungna lotun leirabadi makoi loinamaki thawai hingani haina haibiram masi haiduna lotuna leibiyo haibiyo ima hanubi adusu hoi haiduna ingi tawduna mahaki mi makai lona haudoktuna putoklaga mongsungna lotkri masidagi Pibarel amadi mahaki kangbuna jingmi kanglup aduda landarakle ramtharbusu Pibarel na makokaktuna hatkri Pibarel gi kanglup na kudum chankre aduga Laleimabu uba matamda mahak payek pokliba mamamakna Laleimabu halage haiduna mahakna purakliba singjang aduna yangadabagi torakpada Pibarel na khamduna ima Thoibi ko mahakti singjang asin yanba khaktada masagi maral adugi matik chaba serak oiroi masi haiduna maingang sangang na sakliba maidana sabasing lemaida haidoktuna laleimada maitan mathak asida jagoi sanaba hairami laleimana aibu mukta ngakpiyo aigi thawai asidadi kanbiyo aibu mukta kanbiyo laleimagi mamana ai nahak wa nganglakano taningde taw haribadumak yam thuna taw upai leitraba laleima maidan asakpadugi mathakta sijiba phawba jagoi sadra lehelami asumna lalaimasu thawai mangli Pibarel amadi mahaki gangbuna lotuna lehalamliba jingmi hanubi aduga mahaki sagaina taising aduda makoiga loinana punna leiminanaba hairare makoinasu harauna yare asumna mayamdu nungai yaipana ingna sikna panki